Witam was moi drodzy bardzo serdecznie, bardzo pięknie, ja się nazywam Niklaus i będziemy rozstrzygać konkurs. Konkurs, który był tutaj zapowiadany pod hasłem Inwazja. Można było wygrać, moi drodzy, 2 klucze do gry Dead Island Definitive Collection i tam w skład wchodzi Dead Island odświeżone Dead Island Riptide i taka arkadowa gierka, która się nazywa Dead Island coś tam. Teraz nie pamiętam w tym momencie. I jestem tutaj na żywo i będziemy tutaj razem sobie oglądać te zdjęcia, razem z widzami i wybierzemy jakieś dwa najoryginalniejsze zdjęcia. Ja tylko przypomnę, o co chodziło. Celem tego konkursu było to, że uczestnicy mieli wysłać zdjęcie tego, co mają pod ręką, co mogłoby posłużyć jako broń w razie inwazji zombie na zombie. Czaicie, coś macie pod ręką i używacie to, no, jako, wiecie, no, do odparcia ataku zombie. I będziemy sobie teraz przeglądać te zdjęcia. Kurde, myślałem, że będzie ich 5, 10. O, jest ich, moi drodzy, około chyba 40, jak nie więcej. Także troszkę będzie przeglądania. Muzykę sobie w tle proszę puścić jakąś tam własną, dowolną, bo ja się boję oskarżenia o łamanie praw autorskich i tak dalej. No, także moi drodzy, do dzieła. Przeglądajmy, ale mi w brzuchu burczyło je. Konkurs, czas do wysyłania zdjęć był do... Dzisiaj mamy sobotę. Do piątku do 12 w nocy był czas. Dobra. Teraz najpierw pan Jan Barański. Dlaczego Hitbox, a nie Twitch? Hitbox mi się lepiej podoba. Pan Jan Barański ma pod ręką karabiny. Także pan Jan Barański... Jakub Barański ma oparty ogrzejnik... Co tutaj mamy? Steyera. Bodaj G36. I... chyba AR-15, o ile się nie mylę. I widzę rurę od odkurzacza. Także... fajne. Także spoko. To widzę, pan Jakub Barański na pewno się obroni w razie ataku zombie. Chociaż jakby brać pod uwagę, że to strzela amunicją, kulki plastikowe 6 mm, to i kubek z Nescafe, tak. Kacper Bielech. Kacper Bielech, widzę tutaj poasił się laptopem z Lenowa. I easy dam radę na krótki dystans, także on będzie się bronił tym kablem. No, co mógłby zrobić tym kablem potencjalnemu nieumarłemu? Rzucić, mógłby go tak, wiecie, na przynętę go rzucić na przykład, nie? Że, patrz tak, patrz zombie, patrz! I rzuca, a te zombie i tam pójdzie za tym, nie? No. Także to jest dobre. To jest pan Kacper tutaj miał zamysł. Bardzo dobry zamysł. Teraz pan Łukasz Ligenza. Sam uchleję się w trupa i będę jak zombie, więc w sumie nic mi nie grozi. No. Czyli to jest dobre. Ballantine's Finest Blended Scotch Whisky. Miałem okazję to pić i powiem, że to jest bardzo dobry trunek. Tutaj też, co możemy wyróżnić na zdjęciu. Myszka półprzeźroczysta, monitor Samsung, zszywacz, dziurkacz, nożyczki, cały zestaw tutaj, prawda, do obrony przed nieumarłymi ewentualnymi jest u pana Łukasza. Teraz pan Daniel Mieczkowski. Poucinam im paluszki. Ej, co to w sumie jest? Bo to są nożyczki, ale jakieś takie... Coś to jest. To wygląda jak połączenie nożyczek i brzytwy w ogóle, nie? To jest jakieś tak... Coś tu jest inaczej. Ale nie do końca ogarniam, o co chodzi. To jest jakieś Wunderwaffe. To jest jakieś nożyczki dla leworęcznych. To jest jakieś, kurde, do obcinania nici w krawiectwie. Aha. Do pazurów? Nie chyba. Nożyczki do ludzi z jednym palcem. Tak. To jest, no, ciekawe. Nigdy czegoś takiego nie widziałem wcześniej chyba. Baszko Vlog.
Zawsze zabezpieczony. No pan Baszko tutaj, kurde, no bezpieczny na 100%. Nie wiem, czy ma jakąś umowę podpisaną z firmą Skin. Ja osobiście nigdy nie używałem ich wyrobów, także ciężko powiedzieć, czy naprawdę są skuteczne. Ale no nie wiem, co on by miał zamiar z tym zrobić, jakby doszło do tej inwazji, nie? Czy on by na przykład tego zombika tak w tą prezerwatywę całego by go naciągł, albo na siebie by tą prezerwatywę założył i co? Nie wiem. Może lepiej nie wnikać, aczkolwiek pomysł jest bardzo ciekawy. Łukasz Oszust. Moją bronią Słowo Boże. Nie traktować tego poważnie. Pismo Święte i Różaniec. No, tutaj trzeba... wytupcił na śmierć, tak. Tutaj trzeba brać pod uwagę, że zombie to byłyby jakieś antychrysty. Wtedy to Pismo Święte i Różaniec mogłyby zadziałać. Także to jest bardzo ciekawe. Pan Łukasz Oszust. Marcin Koryń. Aż mi sensa do oka wlazła. Gdy zombiaki wbiją do mojego pokoju, zobaczą mapę wielkiego imperium Lechina i poczułem turbosłowiańską siłę, której nawet szwendacze się nie oprą. Czyli widzę, że pan Marcin Koryń to jest zwolennik teorii turbosłowiańskiej wielkiego imperium Lechitów. No, ja jak to widzę, to gniję. Także myślę, że zombie jakby to zobaczyło, zgniłoby tym bardziej. Także no, ewidentnie to jest bardzo ciekawy pomysł pana Marcina Korynia. Pan Michał Straszak. Zabójcza broń przeciwko wrażliwym uszom, a wytrzymała sklejkowa konstrukcja gwarantuje zwiększony damage przeciwko gitarzystom. Można też rzucać buffy na drużynę, ale to już wymaga profesji barda. Przykładowe ataki obszarowe. Whisky. Wrogowie w promieniu 10 metrów od haciendy, którą masz na oku, zostają odrzuceni przez każdą z pięknych dam i sparaliżowani padają plackiem z butelką przepalanki. Somewhere over the rainbow. Bard intonuje pieśń, przed którą każdy w stożku obrażeń otrzymuje przeciążenie 200 kg i nie może ruszyć się z miejsca. Dodatkowe efekty. Obesity. Co turę przeciwnik dostaje obrażenia od cholesterolu. Here comes the sun. Here comes the sun. Twoi towarzysze słyszą It's alright. I dostają premię do morale. Jednocześnie usuwasz negatywne efekty, takie jak zamrożenie. Ice is slowly melting. Tutaj jest bardzo obrazowy opis tej broni, tej gitarki. Takiej malutkiej, słodziutkiej, 4-strunowej. Dobrze. Ciekawe bardzo. Tutaj pan chyba. Dodatkowe obrażenia, jeśli pękną struna. No tutaj ten pan, on by bił zombie gitarą. Szkoda gitary. Pan Dawid Władysław Sikora. Lampka biurowa opleciona różą z ogrodów zakonu płonącej róży. Działa jak kij baseballowy opleciony drutem kolczastym, dodatkowo podpala wiecznym ogniem, zadając obrażenia płonące i święte. Czyli tu motyw wiedźmiński, jak ktoś kojarzy, zakon płonącej róży i wieczny ogień, to jest motyw z Wiedźmina. Także bardzo ciekawe. Tutaj fajna maskotka z Angry Birds, tak w ogóle. Patryk Perchel. Spalę ich mocą świętą, a potem potnę. Zapalniczka z bika. Na rękę taki wristband różaniec i nożyczki biurowe. Mógłby też użyć ewentualnie laptopa marki Lenovo, który się tutaj znajduje. Dobra, o!
Michał Rachwalik. Aczkolwiek prędzej sam sobie zrobię tym krzywdę. No kurde. Mieczysko. Mieczysko bez mała jak mieczysko króla Artura. Nieźle. To by naprawdę w razie inwazji zombie mogło, kurde... To by mogło zadziałać. Michał Lisiecki. Ogryska. Dużo witamin na zombie wirusa. To jest dobre. Tutaj chyba... Czy to zdjęcie z pracy? Bo tutaj jakieś takie papiery ważne są. To jest dobre. Łukasz Semeniuk. Item premium. Nokia. Pancerna Nokia. Nabita na nóż. Laptop. Stop Gira. No, kurde, broń naprawdę konkretna. Kamil Lucjan Kieszkowski. Kompot zawsze spoko. No, ten kompot mógłby na przykład... A mnie swędzi kichol. Mógłby zrobić taki motyw, że to zombie do niego przyjdą, a on je tak zmanipuluje i im powie: zombie, pij ze mną kompot. Kompot dożylnie, tak. Kasia, szmagaj. O, włóczka. I te. Do sztrykowania. Te łone. To mogłaby na przykład... Mogłaby usztrykować taki wielki szalik, albo taki wielki switer i na przykład jak te zombie by przyszły, albo taką dekę usztrykować i tak je nakryć tym. Nakryć je tym i uciec. Że to jest dobre. To dobre. Druty to się nazywa, ale po śląsku jakoś inaczej. A może po śląsku też, tak? Puszczę zombiakowi gang Albanii. Popijam rakiję w coś tam, prawda, w dalekim kraju, napój mocniejszy od czaju, którego receptę znają tylko najstarsi hodowcy wielbłądów z Dubaju. No. Oto moja piękna broń, najpierw odmówię różaniec, a potem uduszę bydlaka zombiaka. No, różaniec, czyli broń, prawda, nieświecka, raczej święta. Pana Michała Dobrzyńskiego, a tu głośniki były Patryka Kubackiego. Na apokalipsę zombie Piotr Białek. Szkoda, że nie Michał. Noże. Fajne noże. Mógłby tym na przykład, dwoma mógłby rzucać, a trzecim mógłby fechtować. Oskar Weres. Buława. Buława na propsie, a jak kij od mopa się złamie, to zawsze pozostanie jeszcze wiedza. Że widzę tutaj... Kurde, SAS Survival Handbook, Zombie Survival, tutaj 3 tomy The Walking Dead i jakaś tutaj odzież, prawda? To może być zabójcze faktycznie. Mateusz Kopacki. Tam z taką ekipą to ja mogę spać w nocy spokojnie podczas apokalipsy zombie. I to jest Geralt. Człowiek małpa. Najgorszy zbrodniarz wojenny. I... to jest chyba Jaskier. Chociaż... ciężko powiedzieć. On mi wygląda jak... Kofi Annan z bajki Klyszcz. Jeżeli ktoś pamięta bajkę Klyszcz, to tam był Kofi Annan tam był i on był człowiekiem ananasem i on miał taki taki ryj właśnie, coś w tym stylu. No. Bajka Kleszcz w ogóle schizowa fest. Ale fajna. Maciej Ostrowski. Zanudzi mu łajzy na śmierć, aż same dadzą spokój. Bombay. Sapphire. Siema Sambor, witam wszystkich. I Cyprian Kamil Norwid. Pisma wierszem i prozą. O, myślę, że to by mogło powalić. Wódeczka jest też.
Także pięknie. Sebastian Misielak. O! Tak nie bardzo, no chyba, że przeszywająco będę pip zadalał zombie. I widzimy tutaj maszynę do szycia, ale taką nowożytną już. Elektroniczną. Na bogatości 2 monitory. Także tymi monitorami mógłby też rzucać. Marcin Juszczyk. Gdy pytają mnie, czym zwalczam zombie, odpowiadam. To jest miedziany kot. Też w sumie jest ciężko stwierdzić, z czego on jest dokładnie. Mosiąc. To może być mosiąc też. Może mosiąc. Albo jakieś alu, no. Ciężko powiedzieć w sumie. Ale myślę, że jakby tym uderzyć zombie tak po łebie zamaszystym ruchem, to by poszło. Fest. Piotr Pacek. Bardzo dobra lampka. Co to jest w zasadzie? Myślałem w pierwszym odruchu, że to jest jakiś Pikachu. To jest... Nie wiem. Nie wiem szczerze mówiąc, co to jest, ale to jest krówka. Aha! Tu ma nosek, a tu ma oczka. W sumie same brwi. Jak wyście widzieli kiedyś żółto-pomarańczową krowę, to powiem jedno. Leczcie się. Dobra. Arek Leki. Mikrofon to dobra sprawa, w razie czego można kręcić za kabel, by uderzyć nim na odległość, ewentualnie podłączyć do głośników i użyć śpiewu. W moim przypadku nikt nie byłby w stanie tego przeżyć. Przepraszam. Się pyskdzie. Mikrofon, no. Takim mikrofonem można by zadać solidne obrażenia. Można by tak, rzucić mikrofonem, udusić kablem. O, tutaj widzę od piła. Tego może tak to pokażę. O, tutaj od pana Mitstorma widzę piła. Czy to sztil? Nie, chyba nie. Nie chcemy wiedzieć, co to robi w pokoju. Na wszelki wypadek. Także tak, można udusić kablem, można rzucić statywem. Mnóstwo ma to zastosowań. Ale patrzcie, kurde, jak tu się chciał poasić. A, NAC, teraz widzę, NAC, tak. Patrzcie, tu się chciał poasić, kurde, telefonem. Marki E5. Nie znam takich telefonów. Patryk Boczkowski. O, Patryk Boczkowski ma kulę i noga w gipsie. Czyli mógłby... Ja myślę, że najgorszą bronią by było, jak on by tak po 2 tygodniach ten gips rozczaskał i dał powoniać tą szwaję, nie? Ania Mazurkiewicz. Wiedziałam, że trzymanie obok kompa młotka do wbijania parawanu na plaży kiedyś mi się przyda. Tak naprawdę to nie. W odpowiednich rękach stanowi śmiercionośną broń, do tego tuczek do mięsa i żaden by mnie nie ruszał. To tam jest napisane? Nie chorze. Nie chorze. Także no, kurde, taki motek mieć w zasięgu rażenia, to jak wygrać z jakąś ciężką chorobą. Także no, kurde, winszuję pani Ani, zwanej chyba, o ile się nie mylę, częściej jako Sznita. Takie mam przeczucia. Jakub Chudzik, idealna broń. Woda. Ale w ogóle zauważyłbym, że pan Jakub Chudzik ma bardzo ładną dylówkę. Bardzo ładne drzwi. Chciałbym takie drzwi mieć. Bardzo ładne, eleganckie, chyba z Ikei. I ma bardzo fajne napisy na ścianie. Sztokholm, Praga, Bukareszt, Wiedeń, coś tam. Fajne, takie indie mieszkanie. Lubię taki design. Czysty, ładny, taki. Fajnie by się po tym ślizgało. W skarpetach takie mam przeczucie. Także mieszkanie na propsie. Kamil Nazar tutaj ma M4 i nóż motylkowy, czyli pewnie by robił takie
takie sztuki tym nożem. I tu jeszcze taki mały nożyk na tym M4 jest zamontowany. Fajne. Kuba Augustynowicz. Całodniowe powalą każdego. Łoje, Fuzekle. Fuzekle. Moi drodzy, ja wam powiem, że jak ja na to popatrzyłem, to ja aż poczułem ten zapach bez mała, nie? Łojerona, łoje. Fuzekle. Całodniowe. Ja aż czuję z monitora. Dominik Papierok. 100% śląskie nazwisko. Kurde, Dominik ma nóż i to taki nieprzeciętny. Ma tutaj jakiś, widzę, interfejsik audio. Jakaś konsolka. Ma mikrofon, widzę, profesjonalny. Czyli pan Dominik coś tu, kurde, nagrywa pewnie. No z takim nożem to mógłbyś śmiało nie tylko na zombie, ale i do Krakowa nawet pojechać. Tomasz Wilk, takie tam. Jeżeli pan Tomasz Wilk w swoim zasięgu u siebie w pokoju trzymie takie zdjęcie, pani posłanka Pawłowicz, nie wiem, panna, no, straszna broń, okropna. Szymon Stępień. Moja mama kiedyś jak pracowała w Pekarach Śląskich w takim ośrodku, że tam się ćwiczyła z dziećmi niepełnosprawnymi, to ja tam przyłaziłem i zawsze na tej takiej z cycami, z bala z cyckami, z wymionami, to się tak fajnie siada i się tak oink, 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 oink. Także, ale myślę, że można by też było za te cyce chycić, za te nyple i tak te zombie tak po łebie, tak ciul, albo rzucić. Albo tak to na brzuch i tak z rozpędu i tak wdupić w tego zombiaka i on by tak odskoczył. Przypuszczam, tak by było właśnie. Także, kurde, to jest dobre. Nyple przed 22. I to jeszcze z jakąś tutaj pszczółką. O, pan Patryk Sroka. Miecze samurajskie. Miecz samurajski, jakaś szabla prawdziwego sarmaty. Ciekawe, czy dam radę się obronić. No myślę, że jakby tak akimbo na dwie ręce i tak zaczął tam odpierdalczać, to mogłoby się udać. Mogłoby się udać. Kamil Bednarek. Jak go nie otruje od butelką w palnik. Lech Free bezalkoholowy. Bezalkoholowy? Jak dziecko? Michał Nowak. Michał Nowak. Tonfa i nóż. Tonfa i nóż na fioletowej kapie na łóżku. Czy tam kanapa, czy coś takiego. I fajny dywan. W puzzle. Także pan Michał Nowak walczyłby tonfą i nożem. Fajne. Na pewno, że tak. Tonfa bez pysk i nóż w bebechy. I by poszło. Marlena Iskra. W sumie nie wiem o co chodzi, ale cebula dobra na wszystko. To jest ciekawe. Można by było na przykład takiego zombie rzucić taką cebulą. Przekrojoną. I wtedy zombie się cały zapłacze. I wtedy przestaje widzieć. A my uciekamy. To jest dobre. Kamil Kargul. Kargul? Podaj się do płota. Metalowy kij baseballowy upgrade'owany o ostry nóż kuchenny. O kurde. Można przez RZ pip podciąć i zadźgać, a na koniec odciąć łeb. O. Zestaw prawdziwego kibica. To już taka broń podchodząca pod bez mała
Dead Island. Taki crafting. Filip Czubajewski. Można zabić. Lać. Laczek. Kubot. Chociaż akurat chyba nie kubot, jakiś lepszy taki. Czerwone zdobienia. Tutaj jakieś takie wypustki. Krokodyla skóra. W tle prawilny plakat. Grand Theft Auto 5. Ale pan Filip ma takie małe okienko, nie? Bardzo się wydaje. Czyżby on mieszkał w piwnicy? Nie wiem. Czerwony to szybszy, tak. Bo czerwony to jak ogień. Dawid Kazmierczak, przepraszam. Ciupaga z Zakopanego. Tak, by the way, to mam identyczną. Mam identyczną, pokazałbym wam nawet wzór taki sam. Podkowa. I tu jakieś medale. Także on by temu zombiakowi powiedział tak. Ej, pa, jaki mam medal, a zombie tak. I on tą ciupagą wtedy ciul po łebie i podkowę na ryj i z pizdy na cyca, czy z cyca na pizdę i porobiony, nie? Wyjaśniony. Tutaj zaś ciupaga. Czyli tu się przewijają jakieś motywy góralskie. Co tu mamy? Ciupaga, brele, zonin brele i jakiś motek. Motek i jakaś tutaj arafatka, czy coś takiego to jest? Chyba będzie git. Eryk Rogalski. No myślę, że ciupaga, brele na nos i motek można robić, kurde, akimbo. Solidne. Dawid Brol. To się znajduje tylko w izbie z kąpami moim i żony. W piwnicy jeden sztok niżej są jeszcze dwa buzdygany, topór duński, halabarda, glewia i berdysz i zapas około 300 strzał w różnym stanie. To Niklaus, jak przyjdą zombie, to citej tukej do piekor koło kopca wyzwolenia, moż hopie blisko. Pan Dawid Brol normalnie pół bitwy pod Grunwaldem skompletował w izbie. I jeszcze w ogóle jakichś samurajów. Łuki, miecze, zbroja. A jeszcze mówi, że jeszcze kurde piętro niżej ma. Dwa buzdygany, topór duński, halabarda. Wiking, samuraj, rycerz w jednym. No ten by się obronił. Ten by się obronił na pewno. Zakładam, że bierze udział w eventach, co się rycerze nadupiają. Możliwe, preppers. Tak jak pan Adolf Kudliński. Oczywiście nie chciałem tutaj obrazić pana Dawida Brola w żaden sposób. Kamrata z Piekor Śląskich. Także no zestaw, powiem wam, konkret. Serious shit. Kamil Buczek. Mało oryginalny, ale takie małe hobby. Zombie, bójcie się. No pan Kamil Buczek też tu ma zestaw preppersa, widzę. Gazmaska. Noże. Maczeta. Czyżby pan Kamil Buczek pochodził z Krakowa? Nóż motylek. Bagnet. I... co to jest? Szpada? Jakaś? Chyba szpada. Tak mi się wydaje. Maczeta kukri. Tak wygięta. Kukri. Knajfy. Skarpetka Grzegorz Hanus. Skarpetka niemarkowa, ale można dla niej stracić głowę. Także można... Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Jak oglądaliście Szeregowca Ryana, to tam robili bomby ze skarpetek. Bomby, do tego dawali do środka zapalnik, materiał wybuchowy i potem to całe tunkali w takiej szmirze, nie? I to takie były lepkie i oni to potem na koła czołgom. Sticky bumps, tak zwane sticky bumps. Na koła to czołgom przyklejali i im gąsieńce ślatywały, nie? To by tak szło zrobić, takiego sticky bomba przykleić do zombiaka, nie? To by nawet całą grupę od razu mogło sponiewierać. A biorąc pod uwagę, że to nie wybucha, to można też taką fuzeklą otruć zombiaka, albo tak wziąć zamach i piznąć w łeb.
Też by zadziałało. Artur Loska. Jak Gienek Loska, ten co w Mam Talent tam. Ten z brodą taki we włosach długich. Może to jakaś rodzina, chociaż niepodobny. Artur Loska. Wojownik spod herbu ugryzionego jabłka gotowy do walki z hipster zombie. A zaszpanował. iPad. W lewej iPad, w prawej... Kurwa, nawet nie wiem co to jest, co ten pan trzymie w prawej ręce jakiś. Co to jest? E-book reader? Co to jest? Może ktoś mi podpowie, bo ja nie wiem co to jest. Wygląda bardzo nowocześnie. Może to się odłącza. Lenovo Yoga. Klawiatura do iPada. Aha! Aha, że klawiatura do iPada. A może, albo jaki tablet? Nie wiem. To by nam pan, aż mnie w nosie coś zaszwędziało. Tablet Lenovo. A, no to już wiemy. Deska do krojenia, tak. No kurde, ja myślę, że jakby pan Artur pokazał zombie tego iPada, to zombie by tak zrobili, nie? Tego nie jemy. Tacy by byli w szoku cali. Widać, że gardzi biedą, no. To jest ta pewność w oczach. Kurwiki, takie kurwiki się panu Arturowi świecą w oczach. Sparkling eyes. Stars, sparkling stars. Szymon Rzemyk. Na zombiaki to trzeba mieć czym przydupcyć, no i coś na dekiel by się zdało. No, klucz duży i helmet. Hauer. Ja, to by szło. Jakby tym myślę tak, to na łeba i kluczem ciulać. Taki klucz to by dużo wytrzymał, bo stalowy. Stahlgemacht. Także szłoby prać. Szłoby prać aż miło. Myślę, że pan Szymon Rzemek tu w tym hauerze na łebie i z tym kluczem to by inwazję zombie letką ręką by przetrwał. Magdalena Rzemyk, to chyba żona, o ile się nie mylę. Skoro mąż Szymon Rzemyk. A, czyli prawdę mówię. Czyli takie małżeństwo odpierałoby inwazję zombie. Skoro mąż Szymon Rzemyk to i żona. U mnie niestety słabsza broń. No. Młotek taki raczej... Jak to mówi pan Wiesław Szywka, polecam dzieciom. Kobietom w ciąży. Także myślę, że pani Magdalena Rzemyk raczej musiałaby polegać na mężu swoim, żeby przetrwać. Kurde, ile tych zdjęć jest, masakra. Myślałem, że będzie z 5. Ślady krwi na nim są. Już ktoś został ubity. Pan Piotr Krystowski. Pewnie by mnie zombie dopadły, bo bym się zastanawiał, co wybrać. No, oje. Tutaj pan Piotr to ma, kurde, noże jakieś, bagnety. Tutaj jakiś tomahawk indiański. Miecz. Włócznia. No. Solidny zestaw. Solidny zestaw, nie można powiedzieć. Ale no, lepiej, żeby się właśnie, jak przyjdzie co do czego, to lepiej, żeby się nie zastanawiał. Nielegalna zbrojownia. Halo, Pały? Daję zgłoszenie. Dawid Osioł. Osiol, przepraszam. Dawid Osiol. Witam, Niklaus. Moja kolekcja by mnie może uratowała. Pozdrowiam. A to jo. Śrubokręt. Nóż kuchenny. Noże kuchenne głównie, ale solidne. Solidne. I motek do klupania mięsa. Na kotlety. Wygląda to trochę, jakby mi ktoś wysłał takie zdjęcie i napisał na przykład umrzesz, skurwysynu, to bym chyba z domu nie wychodził, nie? Bo to zdjęcie wygląda jak groźba w moją stronę, ale mam nadzieję, że to przypadek. Taką mam nadzieję. Że to nie, nic tutaj żadnego podtekstu nie ma. Że to nie jest coś w sensie, jak nie wygram, to umrzesz. A, ostatnie zdjęcie. Pan Darek Ryszka.
Jak oryginalnie, to oryginalnie. Laga, tak zwana krika, z dzwonkiem od rowera, tak zwanego koła i flacha eliksiru młodości. No. No i moi drodzy, i trzeba wybrać. No ciężko mi będzie wybrać, ale powiem wam, że mamy do rozdania 2 egzemplarze gry. Kurde, ciężko będzie, naprawdę. Od razu mówię, że wszystkie pomysły są bardzo oryginalne i bardzo fajne. Ciężko będzie wybrać. Ja bym tutaj jedną nagrodą, nie wiem czy się zgodzicie ze mną, ja bym tutaj pana Szymona Stępnia, czy też Stępienia nagrodził za tą balę z nyplami. To jest naprawdę... Tego się nie spodziewałem, to jest oryginalna sprawa. Także ja bym tutaj jedną grą nagrodził pana Szymona Stępienia. To jest dobre. Myślę, że tym by się bronił. A druga... No to kurde... Ciężko będzie. Rzeczy pod ręką. A skąd ja mam wiedzieć, że oni tego nie mieli pod ręką? Taka piłka została zabroniona na konwencji genewskiej, tak. Kurde, ciężko to będzie. Pan Szymon na pewno. Jakbym miał więcej, to bym normalnie rozdał każdemu, nie? No ale mam tylko 2 egzemplarze. Na takiej piłce Hitler skakał po obozach. Tak. I ja bym drugą nagrodą nagrodził tutaj, nagrodziadża. Ja bym nagrodził pana Michała Rachwalika, bo powiem wam, że miecz to jest to, czego bym się nie spodziewał, że ktoś trzymie, a chociaż, kurde, bo się waham fest. Waham się fest. Pomiędzy mieczem właśnie, a Imperium Lechitów. Ja mam tylko 2 nagrody. Muszę wybrać albo miecz, albo kurde Imperium Lechitów. O Imperium Lechitów miażdży oryginalnością i pomysłem i w ogóle tego bym się nie spodziewał. Nigdy w życiu. Akurat jest to temat, z kuli którego ja gniję przeważnie, także tutaj się udało obcyrklować idealnie. Także... No kurde, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Dobra, także zróbmy tak. Pana Michała zrób 3. miejsce. 3. miejsce to będzie pan Michał Rachwalik. I ja mu wyślę podziękowania pisemne, bo czytam jakąś gierkę, mu jeszcze wyślę drobną, coś takiego. Także rozdajemy grę panu... aha, micz, którą się tu ofiaruje, no to będzie też do tego pana. Także ofiarujemy tutaj nagrodę panu Szymonowi Stępniowi za piłkę z cyckami i panu Marcinowi Koryniowi za mapę Imperium Lechickiego i 3. miejsce, tak zwane wyróżnienie, do pana Michała Rachwalika za miecz rycerski. I to by było na tyle. Wszystkie prace, wszystkie zdjęcia superowo, mega, że tego tyle było, tyle zdjęć, tyle do wyboru. Bardzo dziękuję za udział i dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że będzie konkursów więcej chętnych, więcej nagród i tym razem papa. Czasem.